Vean amigos, este pistón es de una motosierra estilo MS-250 y como pueden ver esta pequeña parte de aquí está maltratada. ¿Por qué razón? Bueno, porque muchos cuando ven por el orificio de la bujía que el pistón tiene mucho carbón, entonces lo que hacen es tratar la manera de meter un desarmador por ese orificio y limpiar esta parte. Pero eso no es recomendable porque como pueden ver se maltrata y a la vez no podemos limpiarla completamente. Entonces aquí lo más recomendable es desarmar la máquina, quitar el cilindro y limpiar bien el cilindro y el pistón.